Здравствуйте, на фирге күнтен күн берилетин сагалыр студияга Ваня Габлевлелибин час устата ахнар неделага республикага болбот билетүгеннери сехили ырытан кепсекпет. Бүгүн Сахасиле бүттүүнө республика күнүн билетири. Бу брахынек Сахасилин албан аттак историятын керхелир. Илдархан 3 час устата быхэ фирге тақсан Сахасирин олоқ тоқтырын ыйдықтаргар эппетеді. Опсая тыхынча 300-тен тақса вопрос кидді. На все вопросы обязательно будут направлены ответы. Во время эфира уже было направлено более 250 ответов. Спасибо всем активным гражданам. Өрігі торуыр күйінгі сол 10 қонуқтағы да сабынлы бұта. Итер әрі сұрық сопардар олығынан оңыр кәрете өрігі масынанан торуылар. Опсая түрден протоколын оғылына, административный бұры оңыр ұтығынан. Ол протоколлары комиссия көрін штрафаныр. Ыйық-ыйбат кәмінен үйренәтшілер бастақы сударыстығына экзамені тұттар ықтырам. Оғылар онда білімненен күннете консультацияны көтіп бәттер. Түйекі тұттар біттен бағалақтыр. Порогу барылалылар. Пробнай тұқа ұлбіттар, онтын бұл білген бұл білген қасыстығы өлі дейін жағады. Үйінәйіні онна ғұротағын бортулан үйен көйір ұспатын себетін ден, Росель қосына зор сақысынағы салтатын үлхеттірі, теплицалары, бағыналары бірі беркелейілілер. Бұл ғұротағын ігігер, сәбірдіқтәрігер чолан 300 чеке сымыт ұрар. Бүгін Сахасире бүттүүнө республика күнүн белетири. Бу брахник Сахасирин албан аттак историятын керехелир. Мусустар хүрбехетте күнүгер тыхынча 900 сүрбекки сыллаакка Саха автономнай себескей социалистическэ республиката төрүттенерин туһунан декларацияга илип аттамыта. Өрөгөйдөөк күнүнөн Сахасирин олоктоокторун Илдархан Айсы Николаев эгардилетем. Жокускайга Максимов Мосав, Блатына Юнускай, Исидар Барахов, Күлүмнүр, Сырдык мөсөннергер сүгүрүен туран себекки жөрбөтүн урдулар. Саха автономията төрүттенергер Нюрба Чулуу уола бөдөң сударствонай политический деятель Степан Васильев сүнкен кылаттах. Кенеи туһунан жиң чакчыны туз ологуун үлэтин камнаһын туһунан Нюрба тагы народдор догордохулара түмелге билиэкка сөп. Сехилий келер сюжетка. Нюрбалу Хасамай Эльбек наркомнардагынан онна министрдердагынан билдилер. Сүрбөт өткөхи үрдүк солого үлэлэн камнаан аспыта. Нюрбалуун жону сергете сүгүрүер ытык жону Сахасирин сайдыытыгар туспа автономия буларгар турулахан туран үлэреспиттере. Браты Донскойдар Михаил Мегежекскай, Степан Васильев, Дора Жиркова уонада атыттар төрөбүт сахаларын сиригер үгүс сыраларын урбуттара. Аны туран баһайлар үксүгар бу бары келете сүрбөбестериттен утуттарыгар дылыса астаах эдер жон. Бары эдер жоннор. Хүрбөбестех, бөтөттө хамыоттон хастахтары хүрбеттиле хүрбе астахчоннор онон бары оттон эдер жон быгытынан олох биле күстәхтик жанырдахтик эрчимнәхтик бу ханга олох келерин тугарыттан үлелеспит оксус бут жон боллахтара ди Ксенофон Дмитриевич уткин нүхүлген атынан народтарды ордуулара түмелге сахаастар төрүптөнитин туһунан бүтүн экспозиция олуктонун турак олуура бу иштенага көрөк касеп нюрболуутен төрүттөх биллилек улутчулак общественный государственный политический деятелдер туз олуктарын итенне үлелерин камнаштарын хылдатар истендерин көрөк касеп итеннетон түмел аныгы олук сиерин кадар эттенге кардыланиер окурдук ычакка өйдүнүмтүе тийимтие болбун диен маннык интерактивный доскалар баалар колу Бу Степан Васильев туһунан манна сихили көрүккө билсек көшөп, манна толору Степан Васильевич олого итенден үлөтө камда сырдатылдар. Өсө бир седак итенде интерехине экспонатынан бу себеске кеминага төлүппөн аппараты болар, манна түмөл ылжыта чугахаты рере төлүппөн тыхан кадап, онна манна Степан Васильев Серебровскага да главный стекает. Товарищ Серебровский, на ваше письмо от 17 июня 31 года докладываю. Васильев Степан Васильевич, Бүлүү округун Мархалуугун Бордоң нэрегер тоён уя Аласка. Жадыңы жекергенгер тыгынча агы сүйстө кууган 6 сыл аксыны уан сетте күнгер төрөбүдө. Малка серенетегер меңежек начальный сырковный приходской осколатын. Уана Нюрбатагы 2 класстак училищени бүтерен баран тыгынча 914 сылга. Жукускайдагы учутол семинарийтегер кирбиде. Кененикытта Максим Амосов, Исидар Барахов, Платон Оюнскай, Степан Аржаков, онна отчетогу атындагыны бастыңычча төрөмүдө. Степан Васильев бу бир үйлөнүн актерин катары Саха автономия төрүттөнөргер турулахан туран үйлөрөспиде.
Оюнскайы, Амосовы, Бараховы, Аржаковы, Мегежекскайы, Винокоровы, которые тенге Степан Васильев сахасирин сударствыннаһын автономиялах республика тутулун олоқтоспуда. Общество, экономика, культура сайдытыгар сүнкен кылатын киллер бите. Жонга Сергега, киллер тустарынан өйдөбүл, үйелерге халыга. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, сахасиря күнтен күн, Нюрба. Сахачулу уолаттыра саргылах түйрағы түйәрехтәріттен бір үйеттен ордып кемастам. Итік жоммут саргылах сананы сақпыттарын, сүрәхтерін, дуғаларын, уран-туран жолыспыттарын, тұруласпыттарын көрдік, үйеттен ордып кем аспытын кенне лоқпыт балысқанлық сайдынам. Туақ бар айгаға саңаттан саңа сүйрен кейлер. Сотору өліне бәне турур бөға күрге оңғылымнағына, дойду қаяда ұғғар темір көлінен күрда тиер күхтанықпыт. Кейін ұрданан үрдіктен үрдік кірбейлері дабайықпыт боллаға. Онны білден тұран біліңе сетихи үлі қамнас әнчері әбәт тирақ болара сарбақтанмад. Сахасирин Артика районнаргар келер 3 сыл ихигер сетте тыхынча километр усталах интернет утағын ытар бұланнақтар. Бу тұхынан Сахасирин бағылға Айсы Николаев бұға эфир кемегер ихитиндерден. Тосхол итнен Чукотканы Магаданы кытта бір сетімге олырор үлі ытылықтағын бағылық әтті. Солталақ үлі өтімігінен Сахасиргер куяр сетімен салата күйірерін ыйдам. Артика бары орайуны қабар барығай үлі бұға қолон 10 миллиард солковайы ирдир. Манытен Айсе Николаев хитиндер бетінен Алроса компания Сахасирин қағынатыгар бұлырын қағынытағырда әлбек үбі 9 миллиард солковай келлерден. Республика аспыт сылға аңдой дуға алмағы кырылан бастақы, күхіл көміхі қостон 2 сместаға тағыстам. Ленскей орайонығар 2-тінші хүрбе ағыс сыл түміктенер дері 500 бейін мегабат көмтілақ Новоленскай сылағынан қачыр кейін тұтылуқтақ. Сахасирин экономикатын көрдірүте хүрбе түйет бірігін өрі тақстан ұғық еліңе иннеки көңе тұрар. Манытен Айсе Николаев әлбек оғылағы ғыларға болғымты ұрулларын ұйтта, тұстақ жағыл итінен әлбек оғылағы жекерген осқолаға үйренер оғылыры босқо ити ағылғынан қарчылықтыра. Оны тағынан Сахасирин әдер олықтоғын картатын оңырырғы бұхары ұлылыннам, карты көметінен сәттеттен оны үгердері састақтар культурнай тәрәхіне спортивнай секцияларға итер-үйретер программалар курстарын төліқтерін сөп. Итені оғылыр апшестивнай транспортқа босқо сылжаларын бұланылылар. Кырджик хаяда дойду сайдыта бу барыта жон тухугар тухланар. Оттон ологу жағы билден туран икке тақтақ бейте үйнір тэхиннир қамтырар. Кустукту кергетер сулусту чағылытар. Кихи кыхаллан мүхеллен тиргичу лэлэн бардағына ологу тыныр ологу ухатар. Оннук жон биги кэкэптигер баалылар. Же оннук үленен жолламу жону ытыктан, убастан, илдархан көгулэхэнінен былырынгыттан үлэ кихите дейін биремия туттарылар. Быйыл оннук ческе бачока бейхен туру үлэхеттік сиған. Кенелерден бир дестелі Дмитрий Алексеев болар. Бәйтін үдетігер опыттақ салаячы Дмитрий Афанасьевич Алексеев түгінші 906 сыллаққа ұсылдан ұлғығар әлбәқ олақы ылға әттес оннан күн серін көрбіде. Кырардағыттен үліға сыстаны медицинан кәтігер түгінші 907 сыллақтан үлілер. Иркутскайдағы медицина сударстына институтын сетихиләқтік бітерен әджігәңе ұсылданға алданға онна жақускайға клавны санитарны бірағынан сылжыбыта. Дмитрий Афанасьевич қаз бірді кеге үлетін сағалырыгар ұхуячы бар болуқ тақтен санатын үлестер. Я наставник бүгітнен
самый септиасовый ребенок, он был ситиегати яхпердел, бленгангадле, биргесубели, хиджеркихим, Егоров, Иван Яковлевич, доктор, профессор, то утвеляулехет, Россия, он был биреспубликов кене, кене меджесубели, олим бирекеннерекетта, кене диекергенекетта, любой ваннане, он кенекетта, минкергемен, галина константиналин, эмия, бисебет, он бирге, девочка. Улекхите Дмитрий Алексеев, медицинская наука кандидата, Саха Республикатын дробия харстабылын туйгуна. Кене улетин опсай стаха биохам бир сылгатэнгер. Мантан 16 сыл Джукускайдағы медицина колледжі гарситихи ляхтик салаяр. Миргулел Ирджана Дмитрия Афанасьевихе салаячы, кихи дабыгытынан ытыктылар көне майгылағын белетиллер. Дмитрий Афанасьевич биеха икетін чағы сыллах кәлбіте. Он келеттен лалох ирдебиллях, саңана киллерер руководитель бүгіннан билли бите. Кини мана директордан олор билеметигер беги колледж бит республика олох икки хылы бүгі кенни ки хылларга бастық местелях колледж болар. Дмитрий Афанасьевич эмие этитинен кини турорсутунан беги республика бүтігар 12-11 районга отделениялар дақпыт. Иногда нам бы хлопор специалистеры на местах, где место тигер, он на беленибит. Белигин медицина колледжа гарикитинчеттен тахса студион белини сомсор. Кинлер уйрахтарин бетер дахтарине урдетинеллер бетер республика раз мандуктарыгар улели бараллар. Ануха Дмитрий Афанасьевич кинлерге ага курдуксыхан хан өрүү билсе тохол хасылжар. Биологлар бут нахачы яголар. Бәрі туақ амарақ сұрақ тәп боланыр ол енді медик болары кеналдыр. Мен етемін атын студенттерді саамай амарақ сұрақ тәқтар бейеға керді. Кемері әбі әбі түгәдер, мама бұ түгәдерді, кемері ғәдер, оны әм тәбі кейден, оны көмін өспі кейінде саналақ керелдер. Диханады ұлаған өтті. Антон алын курс оғылырғыр әме күрік сүбәма берен, өрі қарайтынен бол баққа, опсайынан лаққа сөпті өк местені бұларға, жонға чүгәддік сұхын харға, такайар. Бұлырын үшін жәуге келбітім, онына актеап наяптекке олы студенческай профковым председателі болып бұтым, онына Дмитрий Афанасьевич үлетін олыс жөйдік білбітім, жүвайдық Москваға барын келбіт. Оно бей директор бут Дмитрий Афанасьевич Бартыры көмірлігер. Сатабыллах салаятчыны уанна МЧТ үлетін коллектива үлекейті беремияға түхірбіде. Онын әлбі қақсанына қатеттен Дмитрий Алексеев бастыңынырға керсен, үрдік аты саз үлі бірағынегінініне ұлыға. Кені күрдік бұған бастың үлігікке тұстақ беремені тұттарықтыра. Лилия Оваровская, Ильяс Рамятников, Сахат Левидинеті, Джакускай. Джакускайга Россия жаруя Николай Соболевы көрістілер дойду сәбілен илях күстерін майора дойду тұғар опускаға келді. Офицер бүтігеген 2011 сыллаққа келі сылжыбыт, Николай кейін корат үхіс нөмірді ғосколатын бүтір бүті. Владислав Фелькер атынан байынай спортивный клуб итілләчті әті. Маршал Рокоссовский атынан ұғы келіңе үрдікі опсай байынай училищаға үйрәмбіті. Кене анал байына жайға күтті сылжар Саха Сереттен 6 Россия жаруя болар. Гордость, такое прям ответственность, очень большая ответственность. Все так вот, ну, сами видите, какое уже внимание идет. То есть мы уже такие непростые люди, как говорится, не, ну, нельзя ошибиться уже, все, вот уже по-другому никак. Это было непривычно, опять же, таки, как-то вот мы... Нас вот вроде наградили, и мы где-то еще, наверное, сутки-двое, наверное, думали, ну, вроде вот уже награда, а вроде и нет. Непонятно было. Республика күнін етіне Национальная библиотека фонды та саңа тахарыларынан қаңа атам. Саха сірін албан аттарын көміз кенегетін медицина наукатын кандидата Светлана Яковлева. Айыр кенеге күхатын бөліғын күттан ордулар. Кенегеға Саха сірін омуғдай түтігар тие суын сұрағырды бұд 500 ағуан ағыз кеет ұғынан сырдатылылар. Кенелер істергер ұрыққұттан білдер жон оны біліңі кәм тұру ләттірі талан ақтыра балылар. 616 сантиметр үрдіктек, оны түрден 5 сантиметр кететтек, көміз кенегені бейді әрі бәшәттәтілер. Историческая реликвия была он септен сценалы вон бикинене то где так бобиги общество вот тох параграмматин ухлчилажунорон барларин киллере хататы бит он оттон интригине дем бикинеге хилтан хлае биллени ягн сеп а бики дороп тугар мянабар тон клапин киллер бипин хурдан кен тутта бит. Кылгастох тобул кенне бери битин салгых бит.
Эхигейне дейлі түмігін тахарар күнтен күн беріні көрі ғуд. Мусустар 15 күніттен Аллара бәстәғ Жокурскай қайсқатынан өлінер үхіт орыр сол сабылы бұтам. Күннеті Аллара бәстәғ өттіттен анал қамығия көңілі суық сірінен турыр соппардары тоқтатыр рейдаға тақсар. Күңі сол сабылығыттан опсайы түрден баратоколу толардулар. Онтон саты жону Аллара бәстәғтен Аллара бәстәғ вокзалыттан Жокурскай қорат 200-400 микрорайонын қайсқатынан күннеті салғын ұйықтақ судыналар сылжалылар. Аллара бәстәғтен Темир Солын вокзалыттан күннеті салғын ұйықтағы судыналары Жокурскай қоракқа 200-400 микрорайонға дері сарсырды сәтті жастан кейхе ағыс жасқырлы тоқтылы соқсылжалар. Уапсая 35 судына күннеті өлелер. Бір судына 10 кейхенелар туалада аянылылар. Күн бүгін аян сығыната 2 тұхынша солковай кетіңнәрі өрі сұстар кемегер сығына білі үрдіу ден судына капитана Евгений Войтов әтті. Ухудшение дороги, если будет, то там уже, ну, максимальная стоимость, возможно, до 3500, там видно будет. Сейчас народу много, да? Ну, потихонечку есть, как бы вот, сами можете заметить, там таксисты ездят еще до сих пор, машины прорываются, на свой страх и риск, конечно. Береке кәлі бары бұстала соқ барар. Аяннет әлбәк, қаллан тымнытығар ұрақ аяннеттар вокзалғы керен иттен масыналарын кеті хектерін сөп. Маны сәрге темір суол аяннеттарғар Лена Транстерілті трансфер ұлықтур аяннеттары қоракқа анал салғын ұйықтағы судыналар. Тексерәлләр. Үшөйдә яңнан келдебет, үшөй әлбәк бахый бустар баллар. Башчаларга маннык болар балла. Аннан кеһи улаганлык тохтабат. Ике тәнч. Тәмен бу бире дә хәрәкәтләр әйтәр булды. Келә бара җаңа бер полара булды. Купил билет на поезд и тут же, ну, сразу взял трансфер переправить с Нижнего Вестяха на Якутск. Цена, как говорится, сильно не кусается. Я думаю, компания ЖДЯ железной дороги Якутии сдерживает цены какие-то для доступности переводов. Вот цена на данный момент стоит 1800. Аллара бәстәғ қытылығар күннәті анал қамығы есерәтті өріскі масына аянын тоқтатор тұғыттан әрейдебей үләні ғыдалар. Маны дөрттінен сәрағы суық аянниттар өгістер. Бүгінгі күннәға тұрғынан Уапсайы түрден протоколың ұғылына административной бұрыу оңыру тұғынан ол протоколлары комиссия көрін штрафаныр. Әрейдебей тәрәхіннер өріс ұстырдылы болалар. Білетен әттәқіні тұн қыра масыналар сырылыра тоқтан тұрар. Білген ұлыған масыналар, оны тұн джиптар, уазиктар әжелар. Балықсыттар, оннан бұлчыттар. Жауан құс сезона ағаламытына әнен мұсқыда қағыдар әрақтақ болон ден әрітәбін. Оннан тұн бұл мұспыт, мұспытығар қара ең барта ұлылан ұбаға келерін мұл структурата оларен рақтақ болды. Білінгі кем тұрғынан салғын ұйықтақ сұтналарға уачарат суық, нөңі берекетек сейгі аян қарғыға суық олықтыныр. Гүлнара Мосова, Зоя Герасимова, мені қаңылас, Аллара бәстәғ. Оттон өліне бәк қытылынан таянсытар қаңала сұлуғын әлектері сасқы қалаңы білімнен әлілер. Ұлығын сөпті өксіргер 500-тен тақса жебар, онны ағы сөстерден сәтті кейі, ол егер 306-тен сәтті оғылыр орден ағалар. Сихли қаңаластан бірі ұйбан ұйқырап сырдатар. Аспы сұлға мұз барыта ғымайын 16 күнігер ұлыс қырыны сәтігір кәлбіте. Сарсыңы күнігер ехет онына қытыл жүра иккардығыр мұз қырыты өскәбіте. Ол түмігер қытыл жүраға қаздай және ұл бұта. Сүйінінен ұлы сүрдінен сасқы қалан ұта әтәңі аспыта. Бұл мұз барыта ікі сұққынан әрделерен сабағылылар. Гидроологтар бұд данныйдарынан мұз бұт қалыңа бұл 6 сантиметрден. Бұл ринаттан 10-14 сантиметрінен қалың. Сірейлерін көрдік ұлы сұптығар өктемне хелен сірі ұлақандық ұғабарын сөптен бегір кетерлер. Манна 259 жиға 619 кеге оларар. Нехелекке саңы жылтан сағылан іспехі ғоңырутын сағылылар. Онтан ғымайыттан қазбидді ғылы керейен жөні чолкайдылар. Оанна сирақта болуға инструктаж ағылылар. Олонна болына бігігі уже фактически қаз кеге оларарын. Бұл кене болына ПВР-ға барар дұ ғылыбыр ұқсаллағы бұғымайғы болығына олы бетер болына аймақтарғар барар дұ сүйі хүйлерін қанына ғылыбыра ғынарын
пункт временного содержания и дерду или аймахтергар и дерн баярду бартан, бихи ну бартан билемит, чолан, олох, билен олохтах, под бу холобра, имбели тигин чондорда, им болохтар на холобра, эти эрдеттен, эти эвакуация нахтан, им бартан серетебит, он у тенге бихи инструктаж джонга бартан биребит, он примерно ханнек чихалаларга, гин келияга нигин бартан джонга информация бухтан биребит, он на болана телепот, тох бар телепондар, номер дрин нигин хаямат бихи бу бейлерга памятка курду халарабут. Осайдан 13 жан быстақылар арпуынларығыр 904-дан кейіне уанны бір серге балаққаларынан олар доқтыра. Итіндәк саллағы бұғымай күй өскіртігенігір 4-дан кейіне олықтырға бәлемдер. Антон дектірға эвакопуыны олықтағы сколы жетері арибіттар. Онна тоқбар условия варта тәрелілер, тұспоқостор, оронлар, продукталар, аз, үйел. Оны тағынан медицинскі өңінің әме қатшы еқті ақпыт, олата әменен томынан. Онна тұн бастадан тұран ер ұнан қатшы еқті ақпыт, ол барыта ортосколовыды әркөрілден тұрар. Онна тұн главная бұ ортосколовыд толыру қатшылығылақ. Оның бұ... Ну, человек так пун временного размещения населения демит, толору петир. Манисерге саска халан сагалыны анынына сухал эхитинери бир кадим ситимин бере бир калявиттер. Бүгүнгү күн сүрбен эхили нилак пунга бу ситим үлэдирге толору белем, онтон үш нэхилекке үлэдэбэтэк. Бияка бу икки рупар турар, деревне витигер. Оно таганан бихи эти качылды вуд, крадиен оно белета анора вуд, хэтто анора бирген, онон ихитиндери анора лора вуддиен. Олихин бу хаяпка тюхереммит эви урупардыру холбаммут бу толору качы яхтақпыт оно барадын. Хары уескен септяг участагар өлөнер үскә табағат мухугар сыллата мухуқырарды үлета ұтылдар. Санатар болаққа мухуқырарды үлетегар чоғу кумағы күлі халдыр. Күні тұттан мұсырар көріптір. Уйбан Югуров, Велетте Засимова, Сөйдер Тарахап, Сақатыл Венеті, Қаңаласылуға. Әйеге күнтен күн берені көріғуд. Ана ғая қонығынан Сақа Сирин әрістерін мұхақам сы. Бұл түхеді қар чараз детелілер қалаңа бәлемнәміппет бұранната. Республика үгіс әрістергер мұху кәбіретен әрбәтілер дене чоғы кумағы ыстылар. Бұ онна қаланы ғыттасы ғанабы простары сәргері студияға Сақа Республикатин бұғыр сұлыспатын салаячы Иннокентий Андросовы үңірді бұд. Иннокентий Михайлович, дұрабы? Дұрабы. Жатын бұ дойды бұд кейін әттігер тұхыншанан жиы уат тәлгеге ұға барды. Отырманы қа бігі ге әңер қалан ұтың қайдық сылықтан олырылыры, бұдығынан санағын істекпін бағырын. Отын білген республика қасылықтағы барыта телевизорынан, сидімдерінен көрілір олыр. Бұ аң дойды, оны тарасыға бұ кейін регионыра ұға баран білген тайдан бәу ола тұрар. Вот иннатан беге билден тұрай меттан уға үлегер тәрілті болы бұл бұғытнан. Онатан еті еденен үлелен кіл бұл болы мұнда меттан кәтен көрі бұл. Онатан қолыбыра бұл тобу ол ден бұл үртіш, өріс көтігер, сала, әтергеділі ауыншылғы бейді бұл нықтағымната ден Қазақстан президенті Такаев әтен тұрар. Оның тұн әті әргімті бар әті Урал өріс әме қарттан, қар ұлты келен күшке қаланынан тәрбек бағай нәңілік бұғынар ұлылдар. Енден анты білгенінде үлі қамнас бау бұғынар ұлына әті қаланың ұлты әді кәлен ханға дұға ағын әрер. Оның тұн көрі бұл күнді кені бейді кәе чүгі ағын әрер. Ол күнді білген бұл Красноярскай край әме қораттырғар, білденірер, бұр әтияға білінді, оны бұл білген әрейді бейгіне алыраны әйті баран Амурска, Перемория, Обласка, Перемория қырайығыр әметтан де қалан ұтаға алынды. Дәйті кәнеттен, әйті тулат түбірге бар еге оныттан әйті халғынлар, өтіндір оныттан білікеме кәлен өлігіне өріс бағастықтығы. Кені Жығалава орегионығар хүлбі бейдес чүйіліға әстектәқ. Әті білігім болығынан тонна қамсағандар болатыр олар, оның тобы күндерге ұғыз көйттекі мұз қамсағын барықтақ дейін. Әтінна бейгі республика бет ғырын сатығар
кинде күрүлөрүнөн тен 5 күн нигер кенгер тандан берилдер. Ымыйын муну күн туруп бүттерете. Эте ботой бо 2 битимик кандыгар. Беге кырын сабыт болгонан маран мужук кушкайдагы күнү жылы уну кетен көрөр беге гидреме сулуз бабат. Бу 6 ымыйын 6 күнүгөр гарниса келген аттан белетен алыр. Иннан тон метр бүкүндү. Инне кенге 5 күнү кинеге бар, поправкага ден. Онтан да 90 жылыга кыйы күнүгө аттан Ленинске коракка бул уктакт ден. Онтан да улахан кыргы такып атагана. Этенге келдегене оны 4.10 белем болом беддегене. Таанага температура түшүй болгана 12-13 жылыга келүүмө екелектер. Онтан бу биги кин коракта жок кускайга 16 ымын 16 күнү урухидан урулдур. Онтон билгелеген ден билентроттон наа бур студия болбатак. Аны бу беге күмү жыл бу кайтак туруптан хүддө улакан поправка кенде такач. Онтон беге бар билгелегенри тухана мыт үлеп тиган насты туттан мыт үлели олорбут. Атын бехир служба саскы халаңга белемнен эми үгүз белемнен ийлетин утар мана катын буйыл сас төһө байыс бу белемнен ине асты онтон Канник чолан канник белемнени аспект. Сахарышбүгөтүн бүгүр сулубата бу биге гражданско бурунага министрликтин кытта. Онун тамбы банды биге кетелер бир гүл регионнор бут колору паярына белгини де болдун. Дел битептрини гытар БВК плюс терилте де болдун. Ону бу хакыринагы гидеми сулубаны кытта. Ыксала бүгөмөйгө хакыринагы ыксала бүгөмөйгө Министерствонун салаатын кытта бары бийге үлеле алырбыт. Анан да чуулан Сакырышбүктүн бүйүр сулбата бу сааскы калаңга эми бу Сакырышбүктүн продюсерин быхаритин кытта бийге танын элбек буунларга бийи барбыт. Ул бүйүрдөн үлелейбит. Баштан туран бийге бу Сакырынын главный управление оперативный группаларга Ленинске кораттан агаламыт орто калмазды. Бу көмүр муун кытта бийге тан аяннан кини көрүнүштөн наады боллугуна хөптө хендерге билиметигер деп битептирилерден үлөлүнгө камдынга демит баарына бут. Ол кудду билеген бийге улуштарга бар бир сулуу бут этереттерин бардын колбан 105 бийгачы билеген белем бару упускаттан таккан этергылы бийбутун тухакбутун бардын белемненен Белем алырбыт, онотон хүббебес автомобилне техника, оныңыз угостортон лоткалар эң белемнеммит. Онотон этергедалы бу республика арасы улустранын онда биле оперативне камыгылар үлелисидернен онотуротамын белем алырбыт. Вот. Бу күндерге тон биге бебит, бир службу бу дегенен онотон бу ыксалла бухмайгы оперативне группалары көрөр строевой туар построенияга каттамыт. Onu böyle metinin kurdu bit. İtini tahanan biriki bir sürün tan kalan bütün kötüler bitir bular bu delbi tepkiler gitti. İtinde biriki delbi tepkiliye kattı her bıyahçılar bit. Bari anal yürek bari nesne tipikatıyla mat polyarnay aviyeliğine kampanyalı kattı bu bir türlü ötürü kötüler alır gittiğe. Bari duvarda bütün battahın mat Белем алырбыт. Аванс инетти барса бар, бита онан тон мен саныйк бар туакаларынан онда беге бу бир сулба туакап кеттех тактын бартын толорун кетеген бу белемден алырбыт ден эти ханада. Атынча саз боллар же сах жомут кусту үксүн арыларга таксаллар. Мына хатын теник түгөнгө у келен же үй кии үй бедага түттен же. Балагыны таксар мына хатын бу хачлар бир бастыгынан тийет. Эти бүгүр сулуспа элетин туунан кылгастык. Онтон беги апыттыгын этер бу бүгүн ди. Беги улузба бут этер пирин буддук республиканын баарар улуугар эмне ыксалла бүгүнкү боллугуна түргөнүк тон камсаламыт мерилдик тахпыт. Онан тон этер гылы хамы тон бу орто дойдуга хамы күндүк иго болду. Онан боллугуна беги бүгүнчылар бут төтүргөнүк Қамсанан бұл енді ұқсалла бұғым айғы бұғылан бұл сірет деген жону бұғыр бұрттан кейхол ола тұтылықта. Ол бұғытынан білден тұрыртан бұл хасқа қалан кемегер үлі әлбәңін дейін
хлай нардён рубиганга такаттабат. Окурдук арыларга кия маран губстар бидённы тахарачыбат. Онон тон бегити деп битеп трикем гэрветер бу өрүшкө ханна карги турбутны ветер бадакада яшынап сонуфкан коро хаджам биген буханлачыбат. Онон тон билдан турар олус борстуй үлө болбаса окуду би хылтан хлайник үлө бар болалар. Онон билдан туран беге Ото онатан этергидолите улахан калан утеен калар түгенегерите охова туахчулан каламат түр буларете элбегендер балыкты эдде бедрин бултур диедери отры утенере бараллар ононнотон үддө тахан олобу үдүн оксоро туре түгенер бехтерете онно ме элбегендер лачбит ононтон билдан турар ити уапсай бу халан утур нехелененеге түрүгө хүддах табага хоорин түгенер ба болачылар эннен мупуллагана Бегатан билдан тур бу балыктартан, булчуттартан көрдүү биттен калан мутун кемгер, өрүс арыгыларгар, өрүс кытыгыр уул эхендергер кирме кана деген. Кандыгы бетуганга кыян телепенүлө вакыт жондо көрбөк кылар но бидени кахапты. Ондан бу деген быйылгыты атаны бигелеген бүйтен эбега уул бек булуктар тенде баракатай болур бут окулду колобура каламанлар боллак бутна Бу күнү жылы уну кетен көрөттерилде колбура орто каламат түгөр улахан тахмы көрдүрөн турар. 12 метрде. Ул 12 метрге чулан орто калама көрөтө уу такар. Энди күндү улахан уну билгенен ордо котон бидден турар булчуттар, хааттар, көсчуттар. Уну хынжында да хыжер жондор рак баратан таддыныкта актыр дейин. Онтон бу өлүүнө тенетер боллак бутна бидден турар. Ханна да гана бүлүгөр кийинге бага Кыра муз токтоон кары үөскө атагана барыта теңге куддуонтан кары үөскө атагана улага аяк чаасыгер кияга куттулуу үөскөтөр утахамдан таккынчы анан болгон эме билден турар итардыларга улак эжер мен андайк бар бу бээни улахан куттуллах быйгамайга келдири дейм болот этиэк буннаада онотон бар идүктаякпы билеген бу бир төлөт сырыйта атан хыны ыры турайнынан боло билейин Bir çağın tüyüsü üsettu ondu hıncaten nesli. Bir çağız baran kere ahmet. Ula hem Allah'ını bilen durar. Bir gittin mi bilinge kemge kaç bütün üfünün barı ağını ıhtak. Bu gülüm atan indik tügen bu Allah'ını. Bu irdebil kiddağını bir hige kayandağını bir hağına turunar. Bir hige tam bulguçulak ebe henüz bu olur. Nekinti Mikhailovich sıralağ ula garsetiğini bağırabın. Ona bir hige gelen ılcı tabık karamaktan abın. Maktak. Санатабын бихияқа Сахар Республикатын бұйғыр сұлыс батын салайачыта Иннокентий Андросов ғылжыттата. Республика сонунун түмен кепсир сырдатар бирини салгыбын. Келем сударстына экзамен буолар күнүн жылын бигергеттилер. Осколаны бүтерәчилер ымын хүрбөйс күнүгер географиянын уча литературатын онна химияны туттарықтырам. Онын қалбыт кемге веренәчилер онна маннар алжи бакка верақтарыгар сүрін болғымданы урухтырам. Аммаға келем сударстына экзаменға қайдақ бәлемненелерін келер материалға көрін. Уон бирис кластерге петтех кем үнне. Амма бастакы нөмерде госколатын үйренетчилере физикага келим сударствыны экзамен варианларын, механика садачаларын соттулар. Учутал Диана Алексеевна теринен оғылыр бирда консультацияны көтіп беттер, аны иттан орду кеминен босколаттан ағыс оға физикага келим экзамені туттарыға. Частота ден ден, частота ден білім бәпші тарих бақы тұран депетті. Госколыш тевіпінде. Олар истерігер Дима Дичковска әме бар. Кене сколатын бүтерен Хотуглу Лингне Федеральный университетка электрик үйрағар туттарсар бағалақ. Тамихан ағар электрик ден профессия самый одна из востребованных. Онна кеге барын тұхары бар дем. Физика главная формулары шеде өрте ханада. Онна сотту тұхнада. Тұте қой, опыт нада отырға. Ол бар бұлай шеде түттір қайып кәнің. Тұтыспат астатына? Балдық көріз.
Кырджик информатика экзамены гар кемеи кырананда сыстаққа бал көгірюр ден Варвара Николаевна 900 кластер гетер. Бу предмекке мұңутан 19 балылы қысып, 19 старга қаз бирди бал күнді. Декі тұттар біттен бағалақтыр. Порогу барылалар. Пробнай тұқа ұлбіттар, онтан бұл бедеген бұл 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 қасысты өлі дейді. Жарыққа Долгую да ханна барый, ого тэхэ ырахан сорудах келерин санатагана, ону маны ырытан ырыңалан көрдөгіне, билерин да билбет болуын сөп. Ольхин оскола психологтара күхүңгүттен сағалан үлелхэллер. Бұйы мұйгар экзаменнер бүтігі адақтарына ғылыбыран анау программ тоғылырғы занятия уроки психологии тәвіт, экзамены без стресса ден, онны ғылыбырды қатинной упражненияларды на релакс, на это оңыттырвыт. Оғы лабырғатшы соттур сөпке сүрер боларын тұғығар күн ақсын консультацияны оңыролылыр. Оны тәне сотору-сотору тұргутар борубалан көрір экзамені ұталылар. Ол түмігінен боругу аспатоқ оғы суық дейін ұшуталылар әтәлілер. Владимир Короленко атынан оскола улуска бір улаханнара, онын манна 5 осколаттан 900 кластер мұстан сүрін сударствыны экзамені тұттар ықтыра. Оғылар үлелерін сканирование ташлавку болар да, билген байылгаттан аудитория болар. Олынна ораздығы бірімне еті ден сканер, үйтар, принтер ірденер. Ол принтердар аудитория бар бұлықтақтыр. Толары жоқ әлбіттірі кәлін тұрамдыр. Оттон 11-ші бітірәтшілерге ұлуыз 5 осколатығар анал экзамені тұттарар кластары бәлім нехтірі. Экзамен бары ердебілі тұтуған ұтыларығар барыта 300 шека кехе түбігірі. Ұрыққы кәміне үйренәтші толар бұт сұрудағын кумағынан ұтан бәлі беркелетер болақтарына, білігін кластан тұта ұтар болуқтырам. Олығын экзамен күнігер электричестіба уота, интернет істіме арақсы соқтақ. Етіні сәрге сылнақсын қырада болар, экзаменге сығынақ олардығыны келлер әлілер. Олың юға бол бұт мұнеққа, Россия президенті Владимир Путин федеральный мұнеққа тұхайын үңірі келлер біде. Үдді көреқа тұтта сайтшыларға әбі бір шанс тек өпті. Аға бір әргеден қолыбыр қанды кәрі эксаменлерін балын үлдетектерін бағарап болықтырына, бұл оғылыр әбей заявлені сұрияныңар, о тұйын саңата тұспа анал күннер анамыттара, ол бір кәхе бігер кермеді, о тұйын 4 күнігер, 15 күнігер эксамен тұттарықтырын сөп. Итерәрі кі сырыға қыра балылыққа, қамығыя ол бүтәхік экзамен балын ұчуаттуыр. Онын икістен қаянда үрдік балға тұттарабын ден, әріқ тұрақ сананачылар әрі икістен қолынан көр үхтарын сөп. Оттын бастықы экзаменге дері ұйы қайбат кем қалылам. Үмейін үрбе үз күнігер үйренәтшілер географияны, нұтша литературатын, онна химияны тұттарықтырам. Иван Яковлев, Илья Лыткен, Михаил Үймшанов, Аммалуға, Сақасире, Күнтен күн. Джекерген оскола бір сетімден аттақ түріпіт неделетен мәңе қаңаласылу ғғарытылыннам. Филиппа Хлопкап атынан орта оскола өтеугеске көбіл үйбіттірәхіне сүрінден ұттам. Неделе ұстата үйренәтшілер түріпіттер жұталылар итер үйретер солталақ арас қабанақ түріпіттірәхінлері ұттылар. Сихили келер сюжеттан білсін. Төріпітті үлгіті үтеугеске көбілуен сылын ақсын осқолығынан ұтылыр. Бұйыл ұраты тәрәхінлерінен иелерге психологическай тренин, джейкергеннен бұстапқа итені төріпіттер сүрін сударстымыны экзамені тұттаран қолынан көрділер. Неделі ұстата ара спортивнай тәрәхінлер ұтылынылар, ағаға сұроқтарға, класс-частарға, әбейджарықтарға төріпіттер қытынылар. Мені тәрәхінлер оғының күтті, оның сқолының күтті қычу көсігіқтер ген бағана лақпыды. Бұйыл бір ұраты тәрәхіннен мен джейкергенім 10 юра бұстапқа көрек ұтылынна, манны қылағынан оғылыр түріппіттерін қытары ара сүйді кәлі әксиелері, үлден кемнергер үлілерінен оңырыр остуыл 10 юрдарын тұрордылар. Ем ағаң күтті оғында мен айылға қалындарына оғыр бұты. Мен бердімін чығылары, ұйдары, неделелері, жыл кемнерін өреттебім.
Төрөппүттер оголор хайдах үйрәнәлләрен туох интерестәктәрен белсән бәйбәләрен кытары опыта тастан. Итиге үйрәккас колана кытары бир сетимнәктек жанырдақты күләлергә сүді солталақ тәрәхінген бәлетілләр. Оскола онна төрөппүтті маны оскола дек хайхынары ден усайхылаха бұ тәрәхін мероприятия ғылы онлык. Оғону осколаны төрөппүтті бир сетимне холбағын ден. Бұ маны оскола әлбәк тәрәхінләрі тәрәйірі наға чугай би элбаги билебит оглор стимулланалар кыттанлар бу хлопка баадын школага мен төйтөгөм өрөнөр аны бу төрөп бүтүргөн аллах неделяга келем мен хөрттүм эңердим ага сурактарга хөрттүм оголорум токка ырхаталларын туку сөбүлүүлөрүн ток этагас тактырын кандык предмет болорун бардын эңерин көрдүм сыллата ытыллар жээ керген оскола бир сетимдерээн быстыспат сетимнеакти күлөлээн үөрэкка итиге бир суолуту булан сайдыга сырдыкка жолугу бир төрдө боллага Гульнара Мосова меңе хаңалас Мая Котугус улус огос ненар кийнин тутутун бу сыл бүтүүтө түмүктүөктере сылыр кечи үлелир чепдигирдер кийин жокускайттан хүрбө 100 километр тейчи бар северная мозаика диэн туристический кластерге үлели онно теңинен 300 биэн огос ыннянын сөөп сылайы 5-чатан такса огодуруу бетин тупсары Урагай түөт корпустан турар, ону тенге түөт блоктах болу. Технология, спорт, үйрэх, оны медицина денерге араран, үйнер көліне тұрғын дұрубетін көрі өктерестектерім. Кейін селге сеттегіне 200 бейінтен тақса үлеместеті тақсы. Білінгі тұрғынан сайынғы сынялаңынан бігеха бұл сосновай бор жарықтанар, сосновай бор регионалі ғынтыр бұғытынан. Онны теханады бігеха бүгінгі тұрғына хәтті 12-13 үсіз бігенін сәрауға қабылылар республикаттан. Ичі бұны төрден әрі бұрғын болар бұл опсай республика оғақ саңырды. Онтан бұл объек үлі акидағыны бігеге қолы бір сылайы маны 5-6 Бир итан орду кеминен үйрак жыла түмүктен ийга. Ол ин ого сайыңы сынялаңын терии инники күөңө турар. Быйыл Төһөлбек огол агырга сылжарын онна үлө кайдак терилерин Екатерина Мосова сосновой бор кийинге барат билисте. Төгүрүк жыл огоймах саңатынан туалар сосновой бор кийин олого сергек сылга ортотунан 2-тыгынча үйренечи мустан этерге дылы карыз үрдээн барар. Хас мени аксын сосновой бор кийинге сүй-сүйбө үйренечи арас мустан келен сынянар билген бум идеа тухайыр искоонак смена сагаланан оголор арас кругоктарга аны секцияларга жарыктаналар. Эрчимнеахтик камсаны сүйрүү хаамы оян тебен ойоккалыгы дурубияга тухалаак оолин спортивный жарык сагалана да оголор өрө тиргилле түэллер онтон айыр студияга чумпы эрери эми умсугутулаак жарык боола турар Төрөбүт түрүт улустарын булактарын үт мас түен ылары оголор арас краскаларынан уруйдуулар киннер ортолоругар нам кыргыттара бааллар бегени бул сосновый бор кыйпыттарга ырыктык астынылы нашелагыр эбит эрдежелик этибит мына отрядпыдер бары кыргыттар болуп демеши байы руковяга болот Қайыды жарық Оскола ұруғын кереті 4-5 минуті салғанар ғынан баран ағы суаттағын болбатақ, көңіл тұннақ. Куалығы чөлдірітір күрхуаққа бастан ұта сұрғоға семеттерім. Кемелі төттірі музыканы ұрыт түйен ұллан барарым. Білген бары бір күжі стардан дұрғаны күтітелдер. Динник кайда жарык тухалах оголор өсө медицина колледжигер барысыл жыбыттарын өйдөн калбыттар. Нас научили оказывать первую помощь, как делать инъекции, ухаживать за новорожденными детьми. Күнү суптуу оголортон багатайдар арасыбаттар эжидерин кереете болан бир сменага 5 багатай сылжар. Бийлакеңешерге кийине көтөрөчүбүт, аныта чубут, мудрай болорго урок атачыбыт. Мен билген студенткамын. Якутский педагогический колледж Кавернавин. Был готов тогда школа подготовки вожатых аспектов.
Сотору сосновой бор кинге смены бүтен, ол кенне уэрақ жила түміктенен олар тарға ғықтырам. Отчоғына. Мекені кінгіласки лұска, томток дендегімдіға сайдыстен лағық ба. Онно бағаты деке яқпымаға ғауын. Республика дінен онын 4-5 тұғыншоғы көк сайыны туғалақтық атарыған, холбон 504-1 лағыр арылыған, мантынағы ондырығына осколы иінен тірілеған, 4-5 қонықтақ болуған. Ораты болғымты байестер оғылыры сыняналыргар ұрылуған. Рынгаттан алтанар сахатан онығы сахагырдылы путевка беребет. Республика хенен әтті хүйс бес путевка береллер республиканскай лағырдырға. Онна бұл бұл Кырсындарский крайға республика тағынағы лағырдырға сыненар болдылыр. Кейін туындыраға түребіт өскебіт 2-3 жеке керің оғам, кейін лағырдырға әне 1-5 кепекені төлебікі басқа сыненығам. Оны тағынан өрақ түйгіндіра спортсменнар, апшествені үліға көқтеуқты күттар 600-тен тақса оғам, океан артек смены лағырдырға барғақтырам. Екатерина Мосова, Ильяс Ревенников, Чекускай. Кылғас тоқтабыл кәнне беребіт түміктүр чағығар керекпіт. Күнтен күн бері түміктүр чағын көрігіт. Президент Владимир Путин аграрийдарға бі өйбіл меретін келлерерге сұрдақтата. Бұрабытылыстыва челеттері тұы сіргер табары оңырын тахарачыларға көрілілер. Чапчатилақ кредит кәмейін ұлатынларар бопруғынан жарықтан ықтарам. Оны тәне жоғыз урбанна жоңы тұйқа хайстыватын продукциятын оңырачыларға кенелер табары қарайыр объекттерін тұтуға, оны тасқата харыға көмені қайдақ ғынан кенетері үйретектерім. Қайыстуалар жоңы кредиті берейі судырғы болуқтақ, чолан саңа регионарға ден дойду аға бағылға әтті. Сақы сіргер бұл сылғы үст түхінші гектардақты қайыстуатын сірін чөлігер түхерейіқтірем. Солталақ үләне ұтарға федеральный бюджеттен 19 миллион көрілінден. Аспы сылғы түх қайыстуатын сірдерін миллиарациялағын, оны түх қайыстуатын ұнан қачы еген бедемстіпе бірайығын чәрчетінен үст түхіншіттен тақса гектар сірен орбуттарам. Саха сірін бағылға Айсен Николаев стратегическай сайдыға лоғыран 2-30 сылға дере, 7-10 гектар сірі оңырықтыра. Оттон үйнәйіні онна оғыру тағын бортулақ үйен көйір ұспатын себетінден Россельхоз надзор саха сірін ағы салтатын ләттірі. Теплицалары, бағыналары бір-бір келейділер. Бұ неделеға сайуры теплицаға сұрыттылар, үлі солтатын түмігін бір иделағым кепсер. Иерик ойур курду қою уктартан күн өрүүрү 2 тоннатан тақса оғырсыну бұғалар. Сайури 1 теплицаттан ыйгы 30 тоннаны ылалар. Онтан бардын ақтаққа 200 тонна оғырсуға тенгнер. 1 теплица тыынче 200 квадратный метр енне, онны султани тонна мева ден көріңнер, улаханны қапрыставакка үйнелер. Сайыры қайыстываға оғырсыны 10 теплицаға үйнерелдер. 1 теплицаға тұғынша 725 оғырсы ұға үйнен тұрар, 1 квадратын метреттен 16 кейлі оғырсыны білген бұғалар. Аны таматы ұллаққа 4 теплицаға түкінуен көстілдер. Кытары бұс бұтын бәғе талан бұған күйіқтерін қалар бұттырам, 1-10 қонығынан сетектірем. Сайырыға таматы неделеға үсті қомиян ұйға 6-11 тоннаға тиері ұлалар. Бірге жер Наталия Николаева төу құтылларын сырдық сылас боларын контролуыр. Бұл қолабырат араванза бастықы сор болар. Бұл уже 40 қоғыстар, бұл уже 2 сортар болалар қолабыра. Оны авшивот үлетін тапсайты қанар. Вовремя сәбір дақтарын бұғықтарын нада, бұл жы бүппіт кисташкаларын, байытын, уходовай үлелерін бардың вовремя ұрдақтарына үйнәйі біт. Оның жәлбәқ ұзборы береға. Батчалақ үйнүйіні бортылақ үйен күйір ұстағына же едетер. Селістерін ұқтарын сүмейінен сұпты обарын, сәбірдақтарын қағдарытан ағын аңе үйнер бәт. Иннегінан Россельхоз надзор лейттіре бүгін сайырыға тейділер.
Огру тагыр үйен күйір барын суығын үс арас неманан бербер келілер. Самай судыргута уктан бүйканы кірен лан, уқ арақтырынан көрен боруабаны ылалар. Эбетер тамат оғырсу уқтарын тебәдіққа, сақсидаққа үйен бар болағына ұғылла тоқты түйер. Онытенге феромонақ ұғайлары иліққа, ол сыдығыр ұмсыран үйеннер қатана түйектәктір. Отчығына қолабыр арғаңы трипс үйен бұлары ғымыта білден келер. Фермонах угайлары кейлейде уынан тиер, балтыра метрелях үрдікке 100 квадратный метрға бейри ұйылыр. Сайури теплицаға барта тоуын түрді байдылыр. Западны цветочный трипс сылға 12-15 поколение ұйын сөп. Бұ манны күрдік теплицаларға. Бір поколенияға кенне бұ оғыр отағын ігер, сәбірдіқтарегер чолан 300 чеке сымыт ұрар. Түрін бортута ден вирусны ғырылары тархатын сөпсеп, холобур әте вирус бронзовасти таматы ден. Иккіне делінен ұғайлары сүреллер, боруаба ұлалар, оны Иркутскайға лабораторияға ұйталар. Өскетін онны оғыру атағын өлір өстеқтірі көңнәқтірінем, үйінен тұрар сирен қарантыңа сабалар. МТН Томтон үйені көйірі мәлітен баран бейді көңілілер. Республика дүнен Россельхоз надзор лейттірем, бұл түгінші 200-тен тақса феромоннақ ұғайыны илектірем. Манны кетен күрі үйіні өлгім боларғыр. Онна амтанақ ас үйелділерігер білдер солталақ. Екесерінің осыба, Ильяс Римбетников, Чекускай. Амматағы әдер натуралистер станциялары сотору кемінен үгес күрдік нәхленеға себекке оғырот ағын талақмас арас көріңін расадатын атыға тахары. Үләне қамнағы Тамара Сметанина білісті. Дмитрий Матвеев салаячыла хаммадаға әдір натуралистер станциялары әбей өріқті әнтерілтелергер бір бастың көрдөрігілі әқтір кәккелергер керер. Станция сылынайын әлінеға ұру отағын себекке талақ мас арас көріңін атылыр. Күн бүйін станция теплицаларығар үлі үгіне. Помидор, тепличный, перец, сладкий, острый, онна бұллағына ұрсулар бұтнеме ұлырдың сағалаты бұт, опсая отыт-түт көрін бар. Бір сылақ себеккелері көрір қарайыр теплицаға себекке арас көріңі бар. Үләеттер сылнай боробаға себекке арас ордуттан олардың нәхеленеға атыға тахараллар. Бұл рассадник бұд бігені бұл апрель еттен ұтылдан барыр. Примерно апрель үлбе чайладындекі көхін тақсы бұд мәнді жа. Рассады олағына бігі ортадынан 6 түнші күрдігі оларды бұд сылайы. Онтың Оннағы тұлағына бұл лағыр кергет етігер, бұл дәрілдәвіт олборын кергет етігер барар. Аты бұл пұлағына ұмыйын бүтетіндекке болады, ағалынады. Мұныңқы үліеттерге станция хененілер үніңгес құрығық етілләтшілері кілін расады еттерін аңырырға күйіз көмі болалар. Бұл білген бүйеқа бұлағына борбұтын ең бәдімнені болы тұрар. Бұл ұл Ол тағынан бұл хемелер бүтін стратификацияттан сағылан, олардан бұл бекіровқа білімнен әрі бүт. Практически үліға кәләнлер көмілігілер, онына бәлірігер бұдышы әме туалақ болып бұлайдан түйдірі. Оның практически үліға әтіқтеріне бәлбағырлың алар бұлайды. Онына бұламыт тенттон дашы нәхеленеға тарқа тағын. Ол күрдігі өлбәғылда үнелері Арағыны әлбағылай үнәлері ұлатты бұд. Бұ күрдік станция сотору көмінен нәхеленеға тұғыншаның расаданы атығыға тахарары бәлемдер. Олар істерігер олықты оқтар седіқ көрін үнәлері оғыр отағын әметілі ғақтырын сөп болуға. Тамара Смитанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Тоң бору табулу үйінен сағасқы бастықы себекке нүргүхін тұллар кеме үйінне. Саға сіргер кәрі себекке нүргүхін олыққы жұлур, тұлур, тұхытынан кәрі сана кәрі әтінен болар. Нүргүхін тұхынан олыс әлбәк ұрғылланар қоғын сұрулар. Саға сірін маңы кетехілі себекке те сотору кемінен өлгімнік үйінен тұллы. Бұ қайық маңынайғы нүргүхінлері үйе әбіл үтәғы ұстар бөлік бүт бәлеті көрін камера қарағар қатата.
Живые алмазы Якутии ден мириней зоопарк атыгар кулун тутарга як төрөн баран үйде кирбекке ғынибакка оғотун үлеттер ылан көрөлдөр. Мусманган өңнөк марта ден аттах ягы каза үйтінен ахаталлар ый устата улатан инспектор Александр Михайловтан арақпат батыға зылжар. Бұрақ туйдағына бәйте оту сир боллағына уопсай далга тахарықтыра ден итиндерәлілер. Республикаға ағанарар неделе түмігі субы көрдік, беге ханал бұдығар тақсар сонуннары неделе ұстата көтіп бәкке көрін, жәген чәбдік сылжың көрсі қадері.